aðalfundur Steffs var haldin hér í vor og það var einkar ánægilegt eftir frábæra máltíð sem að lyfti öllum til hæstu að hæða og þríréttar og Ingo okkar var hér og Ali Amundsæði og fleiri að gera vel við okkur að þá kviknaði svona andinn í húsinu, andi Hannesar var hérna klárlega en andi alla heimis var hérna líka og Áskjöld Mássonar og Aðalsteins Ásbergs og Þóru Spaldurssonar og alltaf þetta fínu húsakanta sem voru á staðnum að ég tók svona blað og rétti yfir á næsta borðinu og það sagði Áskjöld Másson, tónskáld ég sagði Áskjöldin, hrifaði nú niður hérna eitthvað lag, selgu lag við skulum láta Þóri flytja það hérna fyrir hana Ingu og fólkið í Hannesarholti svona sem haklætis vort ég hef aldrei séð mann semja lag eins hratt og vel hann fékk pennan í höndum og hann byrjaði strax Lægi fullbúið heila leið hann hafði lokið að skrifa það hikstalega og síðan færði ég Aðalsteins Ásbergs bað hann að kasta fram texta við það í Hannesarholti þetta gerði svona Lagið var frumflutt hér uppi, hvernig var þetta í maí? 11. maí. Og síðan fórum við í okkar klúbhús hér réttir neðan á Laugavegnum nr. 40 og fengum eitthvað sem ég man ekki nokkru sinni til að hafa gerst áður. Við eggjuðum Björgvin Halldórsson, undirbúningslög, hann vill alltaf æfa mikið og undirbúa flóð og vel, hér er aldrei neitt spontant, ekki einu sinni í afmælum nákominna vinna. Fengum hann til þess að syngja þetta. Og við ætlum að gefa ykkur núna, bara sem örlítinn þakklæti svo oft og vísbending og það við eigum að koma hér aftur, ætlum að koma aftur og aftur. Frumritið, þetta við erum Björgur Vettur Stórafell, hér er sem sé lagið sem Áskell skrifaði hér á blað sem við fengum og hér er sem sé textinn og hennar Ó Inga eru lokaorðin í Hannesarholti fór og heyrði þar lag með heillandi bragð sem hefur í sérfandur. Þetta gert spontan, hvernig svo er. Ég ætla að því að þeim að taka móti þessi, við gerðum allar eintak fyrir yngur, þetta er eftir ykkur leiðis. Og ég bara býð allar viðstætta að gefa Hannesarholtinu aðstandendum og vinum og fara eintaka þessu fyrir heimili. Við þakkum innlega fyrir okkur og megi ykkur farnast vel áfram að þessum frábæra stað. Hér er andinn greiftur í veggina og við erum eftir að koma aftur á. Smáinni færi fóðraskar, fýmiki haga rauð og blá. Brekkur sólei við mættum Sólin og vært
frelsi höfum fyrir en sjálfir hugsa form. Segjum ekki að við hlaupum er í sömu hjökkum sporum. Frelsið er ei verðlögð vara, veitist ei með tómum lögum. Það er andans eigin dóttir, ekki mynd úr gömlum sögum. Engin verður frjáls þótt fari feikna hring í tjóðurbandi, mildur fúnum trúartaumum, teymist hvergi frelsis andi. Hannes er þannig ákafur frelsis sinn, frjálslindur maður. Frelsið er honum svo dýrmætt að hún er óbærilegt að sjá menn misnota orðið. Hvort sem þeir telja að frelsið sé verðlögð vara, sem er áminning til þeirra sem leggja að jöfnu frelsið og peninga umsvif, eða kalla sig frjálsa án þess að gefa hlekkjum sínum gaum. Eins og ævinlega, hann tekst á við innihaldsleysi. Hann skorar kyrrstöðu, stöðnun og sjálfkrafa hugsun á hólm og þegar hann kemur út fyrir bæinn þá lofsingur hann storminn því honum fylgir hreyfing og umbrot. Hann kýsa að mæta narrestur hinum óblíðu náttúruöflum og kallast það raunar á við það Ísland sem Bjarni Thorarensen taldi að herti sín börn. Skopstælingar Hannesar gera hinn raunverulegu ættjarðarkvæði hans enn sterkari, sannari og ferskari. Enn í dag eru þau fersk og þróttmikil. Og hvað sem kann að líða líkindum við Bjarni Thorarensen í vegsöfum óblíðra náttúruafla, þá er það Ísland sem birtist hjá Hannesi, gjörólíkt því sem var hjá Bjarna eða yfir öðrum fyrirrennum hans meðal þjóðskáld. Hjá Jónasi Hallgrímssyni var landið með blíðri brá og bláum tindi fjalla, svanar hljómi, sílungs á og sælu blómi í valla. Og svo framvegis, hagurt og frítt og séð með ástaraugum Matthíus Skoarins. Bóluhjálmar leiðir hins vegar fram gamla og lúna förukonu sem nánast otar kaunum sínum að lesanda til að vekja samúð eins og betlari við kaþólska kirkju. Sjáðu nú hvað ég beina ber. Hjá Bjarna Thor er það eldgamla Ísafold og fjallkonan Fríð og þannig mætti áfram telja. En Hannes leggur hins vegar áherslu á æskuna þegar hann hillir Ísland. Ísland er honum sem móðir og mey. Hún er mey drottning.